Iyo. Eh, video. Kan video gua. Ah, ya. Tu ah, kan jalan tu ah. Ah, ya. Ah, buek lah, ganti lah jalan-jalan. Eh, tatutuik ganti ya. Ah, ini kan Ikonyo beci ah. Ah. Iko suasana di apo ko nti? Di Kelok Sembilan. Hari Rayo. Luar biasa nti. Hah? Luar biasa. Ya. Ah, tu di bawah, ha. Ha. Tu dia. Ah, ajari urang nanti. Sarok serak tu urang, ya. Macet. Macet. Oke, lo. Ah, ke Kelok Sembilan tu, manga ganti jadi lalu lintas. Di bawah dia. Ma. Malapia, apa ke bawah kali. IC ni mah kami cek. Eh, caliak, lai nampak mati. Tak nampak muko. Hai. Muko mati. Ah, ini suasana di Kelok Sembilan. Ketinggian, mana tadi ketinggian tadi? 60 meter. Hah? 60 meter. 60 meter. Oh, banyak urang manggaleh tu. Ah, tu macet tu saketek-saketek. Tapi luar biasa kini sajak ado jambatan layang ko. Kalau dulu, oh iyo, macet. Sampai katibo di rayo nan katibo di Kelok Sembilan tu, liak. Kan awak ndak pai mudiak lah, tapi pai mamanciang. Jadi. Yo, mantap. Dia lah, lah tu. Ah, set dia dari bawah lu. Ganti, ganti. Tadi? Ah. Ado nampak buku ni? Ah, sah. Hei. Lah. Ah. Oke. Kau masuk YouTube nanti? Oke.